Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana ila tamassuki bidinil Islam wa waffaqana littiba'i sunnatir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala abdika wa rasulika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Alhamdulillah, pada malam yang berbahagia ini, kita kembali memanjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita masih diberi umur, kesehatan, kekuatan, gangkanna pada engkaki ringengi watakkaleta untuk pasilennerengi pakkasiwiatta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Pengajian kita pada malam ini, saya ingin menyampaikan satu hadis yang pernah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekitar 1400 tahun yang lalu. Kebetulan mattengngangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tudang-tudang sibawa sahaba'na. Secara tiba-tiba Rasulullah menyampaikan satu ungkapan, satu pesan kepada para sahabat pada waktu itu. Apa yang disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada saat itu, beliau mengatakan, "Saya'ti ala ummati zamanun." Akan datang suatu zaman yang akan melanda umatku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka naseng matu sewwa wettu keadaan, kondisi yang akan dialami umatku, kata Nabi. Aga rekkuero naseng Nabitta ro, yang pertama, "Saya'ti ala ummati zamanun humuhum butunuhum." Akan datang suatu zaman di mana umatku itu humuhum butunuhum. Makkeda Nabitta, engka matu sewwa wettu iyaro ummakku ro, iya maladde senna'e napentingkan babuana. Ko idi to Sidenrengnge wettanna. Ya. Iko to Bonewe makkedai epponna. Engka naseng matu sewwa wettu iyaro ummakku ro naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettanna mitai tinaurus. Ya. Babuana mi tauwe toli najampangi. Degaga napikkirisi kecuali wettanna. Ya. Magi ro wettang ero? Ya. Maladde senna i napikkirisi umma'na Nabitta. Ya, Kedae aga je melo yanre. Aga melo ipanreangi wijae ko de naipikkirisi ero. Aga melo iresekengngi rekeningnge, pekko carana ko degaga tabungang, degaga yulle pogau. Napandang enteki tauwe. Ya. Pada akhirnya mereka berusaha mementingkan urusan perut, tidak pandang apakah yang dimasukkan ke dalam perutnya itu sesuatu yang diizinkan oleh Allah dan diizinkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Mega tongeng sawerre ko Pangkajene. Mega terkenal pemasok beras terbesar di Sulawesi Selatan, bahkan di Indonesia Sidrap dikenal. Tapi muncul pertanyaan, apakah beras-beras yang kita masukkan di perut kita, apakah nasi-nasi yang kita berikan kepada anak kita, anu halala moga, yarega anu haram? Ya, mammulani itu muncul. Mammulani muncul. Mammulani maddupa adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa akan datang suatu zaman, engka je matu wettu seddi polaiwi ummakku. Maladde senna naperhatikang te babuana. Ya, de nakkeda halala hallulu namba maneng. De nakkeda silessureng, tania silessureng, naceko-cekoang maneng. De nakkeda siappa gurunna, tania siappa gurunna, namba maneng. Ya. De nakkeda bali bolana, tania bali bolana, naganrusu maneng. Pekko-pekko carana, nallise rekeningnge, engkai pake lo manre nasu palekko, ko Aji Dabbo. Mate Aji Dabbo de? Kasi'na. Ya. Kamu apa selle na la Bugis? Ya, 27. Kada maki mana pala manengi nasu palekko ero. Ya. Makko mekko malupu i nengerama. Ya. De wissengngi nangnge makkana majape lalengnge pole Soppe lo kue. De ulalo pole Sengkakka, de ulalo Pangkaje ana anu tedong. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Sisebbuni padatu tau lebae napaui Nabitta ya, makkeda engka tu matu sewwa wettu tu, iyaro ummakku, iyami maladde naurusu e pekko carana nallise babuana. De mana napikkiri situ makkeda halala gaje tu, poleang aga je tu. Yang penting tallise rekeningnge nengke yellia berre. Nengka naipake lo Juppandang manre ku warung. Ya. Ini banyak sekali riwayat yang disampaikan oleh ulama kita dalam berbagai literatur, ya. Kasi di riwayat iya melo sampaikaki. Ya. Ribaca ri lalenna kitta ya, aga iyaro. Kasi di riolo pakkaja. Iyaro pakkaja ero jama-jamanna ya tilo, tilo tapperengnge. Tapi tongeng sakasi pakkaja, tapi rajin tolo mabbere jama ko Masjid Rahmat. Ya. Rajin tolo mabbere jama, massempajang subuh, massempajang isya, massempajang mangaribi, ya. Suatu ketika pura massempajang subuh, lesu lo bolana mapperri-perri. Mapperri-perri lisu lo bolana. Nasaba melo lo mattappara, melo majjala. Larini lisu lo bolana malai jalana ro, naludu pake sempajana nalo tapparengngi. Lettu tapparengngi, ya, mappammulani nappia jalana. Di majjalani kutu tapparengngi, kapa sideppena wetta e. Ya. Gangkanna nappia jalana ro, na mana aku mana de na makaddo-kaddo bela. Getta-getteng la, de gaga nala. Amara ringkas cerita, melo narapi loro e, tessikaju. Tessikaju pun bale de gaga naruntu. Ya, Akhirnya pura ero istirahat cedde, massempajang loro, purai loro, appiassi jalana pemeng. Ya, appia jalana, lettu podaki assara dega nala. Degaga nala. Pura yassara nasui, manrasa ko de upala iye. Manrasa ko de upala. Na mega je bale kue. Aga nananre anakku, aga nanre beneku. Akhirnya coba-coba, maddempara si pemeng. Depa napala. Depa napala. Ai na cia pala nasaba bobo'na metto te. Tania wilayana, tapparenna. Ya, akhirnya apa yang terjadi pada saat itu? Mello doangngi lao ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "E Puang, narekko engka dalleku iye essoewe, tawereng mana kasi namoni seddimi bale. Supaya engka nanre wijakku, engka to nanre beneku." Terakhir kali na makanjaki bismillah. Massalawa aga. Nabaca mana paddoangenna. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana mokki keje majala? Ya, macca ka majala, Pak, tu belawa ka. Ya, appiang. Wettuna nappiaro, namulani nagetta-getteng. Wih, panas na materra-terra nawite. Tapi curiga matoi makkeda, tania to gaje aju pura totoi kuriawa na nonroi sitaggala. Getteng, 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 getteng. Masya Allah, semakin dekat, semakin berat. Ternyata berhasil, aga naruntu. Runtui bale ulaweng. Ya. Runtu bale ulaweng. Akhirnya apa yang terjadi pada saat itu? Taniana pato kasi rio. Mello terima kasih lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, terima kasih, eh, pappedallemu, he. Manyameng tu nyawana matu beneku sibawa anakku kasi engkana nanreang. Namo de ulo makkaja baja, nasaba maraja-raja moje wite, mawessa-wessa." Ya. Akhirnya pada saat itu, kembali ke rumahnya dalam perjalanan, lesu pole tapperengngiro. Ya, lisu lo talumae. Manengka podakki salama. Pole tapperengngiro kasi mallaleng nessa bakana, nessa sipunaro. Lalo yolo bolana arungnge. Appai kawia, hehehe. Te pole. Nasa pole ka tapperengngi, Puang. Nasa te monro, nasa komo je tu wirinna wettae we. Nasa jolo-jolo aga je itu messangnge. Nasa de, Puang, kebetulan kasi engka cedde ya. Pada mica pa bulu esa. Kakasi nasa cedde, Puang, pappedallena, Puang. Pitakka yolo nasa. Tabe, Puang, taddampengekka, mini bapu imang, mini bapu bilala. Mini massempajang to ko masirama. Masega ga, Puang, biasa cekkama imangnge ku bilala ko de gaga. Asa, he, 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 missemmuka gaje. Semmuka. Akkeda wissaki sa, Puang, nasa, de. De gaga wedding mewa ka ko kampongnge. De gaga berani kongke upuelo ko kampongnge, de gaga berani. Bukarka iye tu, bakamu tu meka mita ya, aga muala. Dengan sangat terpaksa nabuka kasi. Nabuka nasi naji sampajang mangaribi. Ya, nokka. Nita raja ero nasa, "Muhammad, Muhammad. Loppona balemu tu e." Nasa, "Iye, Puang, engka cedde kasi." Ya. Naseng, "Iya tu balemu tu perlu mupaham, perlu muajeppui, tania bangsamu manrei." Iyana tu biasa nasa tu tatadai mui nasa to pangkajenne, iyana yasa anre karaja he. Raja mi manrei. Tania bangsamu anakna ko iko lapatela. Ya, tania bangsamu. Tau biccumu. Tabe, engka male tu bale. Asaja kasi, Puang, aja. Ennaje tu anakku mappammula je. Pura massempajang subuh tau e wajjala, lettu iye, iye, makkokkoe, iye teppa tu bawala, Puang, ko talani magana. Nasa de urusu. De urusu. Pada akhirnya, iyaro nang ero raja ero tappa nolli toje benena, "Mak, mak, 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 sijakku he. Mittama mangaribi e, magi bapak, nasakka jolo bale, pangajai sai." Ya, tapangekka, paserrekekka, tarito cedde ceneneng, ah. Ya. Kanja messa tu ko bale kanja, itari ceneneng. Ya, tarito cedde canggoreng. Massadidu. Ya. Pura iro, pura itapangeng, iya nangnge benena, natatani, natatani ri lebo'na mejangnge ro. Sadia manenni, tappa nollini lakkainna, "Bapak, eloni me, sadiani. Sadiani pasarra canenengngi." Ya, gangkanna iya nangnge lakkainna, mappari-parini lo mejangnge, nasa mammaling-maling metto je. Malupu itu, malupu to kapang kasi. Ya. Lari lo ri mejangnge ro manre. Nallupaini jaga ma bismillah. Onro mammaling-malinna pada ri di ko malupuki. Ega ibaca. Ya. Ya. Degaga ibaca. Akhirnya, nanre nangngero nanrena ro nabibbi balena. Engka riwayat rampe makkada nappai dua bibbi, nabibbi balena ro. Natoddo i buku bale jarinna. Toddo buku bale jarinna. Na bale karaja. Walhasil apa yang terjadi pada saat itu? Engka riwayat rampe makkada mappammula natoddo'na buku bale ro makkonyo masija nasoro natoli. Apa kue? Ada ko natoddoki buku bale. Angkanna dalam riwayat, iyaro jarinna natoddo ero buku bale, borro katete. Aji asa borro katete? Ya. Borro ladde? Ya. Presiden ring itu macca pole ko. Ya. Aja ti mengerang ero pau. Ya ti tengerang. Lesi tu mata pikiran tala tu sikure. Ya. Lise. Ya. Akhirnya apa yang terjadi? Borro. Engka riwayat rampe makkeda cia matinro matanna gangkanna toli terri nasaba borro katete jarinna. Ya. Walhasil, apa yang terjadi pada saat itu? Makkeda magi jaro arungnge ro. Magi tai siwali ro. Asa natoddo kasi buku bale. Nasa, wih. Maga memang nasa, siapa aja. Nasa jolo, sija'no. Lono molli sanro iko wanio. Engka tu sanro ko tu macca ladde tu depa gaga tau nurai najappi de napa aja. Iyo lini pole wanio. Engkai pusanro nasuwi magi limatta tu nasa natoddo buku bale sa, ko de caui. Ya, ko de caui. Ya, sangadidi, Pak. Najappi ni. Wih, pajatonga pada. Jaga ro sanro pole wanio. Ya. Gangkanna iganneni pusanro pemeng lisu, depa nalettu bolana pusanro, borro pemeng. Nasa mengkaji nasa jariku kongke sanro, pajamui. Menengka kodeni gaga, muncul pemeng. Engka si pagguri, nasa kato tu jago si dipole Tete Aji. Ro nasa molli sija ko Tete Aji ro katu macca tu. Yolli. Ringkas cerita, yolli maneng sanro, siselle sanro pole, dena melo paja. Tappa engka napappolo bicara, naseng, tanya aja sanro harus mura itu dottoro ahli pa. Engka moje tu duimu e, maga ko iti ko lo Jakarta. Ah, oto Alphard lagi naseng melli. Apalagi je tu galummu, weh, natassi sebbu aja tu karungmu. Weh. Ya. Akhirnya apa yang terjadi? Keputusan pada saat itu, napappesau massanroe, akhirnya diberangkatkan ke Jakarta, nasaba tongkami tu dina. Attu podakki Jakarta, aga napo dottoro ero, nite dottoro Muhammad, Muhammad. Lasa pa iye. Mamu terlambat. Asa maga memang ido. Asa degaga lala i jarimu ko melo mopo malampe umuru'mu, harus iteppa limammu. Masang masolanna tu. Apa ku musolangi dokter? Nasa iya aja na. Kuciako. Anre meni je mupuji-puji. Nasa purani je wanre upuji, nanappe dua bibbi. Enna aja nak beli. Ya. Walhasil apa yang terjadi pada saat itu, karena orang yang banyak uangnya ini tidak puas dengan keputusan dokter, diberangkatkan ke Guangzhou, Rumah Sakit Fuda Hospital yang ada di Guangzhou. Baluttu, lettu koro. Nita dottoro e, amma, amma, amma. Na borro katete je. Idi mato tana makalesangi borro katete, borro. Ya. Akhirnya, apa yang dikatakan dokter pada saat itu bahwa, "Mohon maaf, kalau masih mau hidup, masih mau panjang umurnya, tidak ada jalan kecuali ye limatta iteppai lettu." Naseng ininnawa. Yekko ye paro laleng utuh. Alani riak kamu aja sidi. Naseng, taroni pale, iteppa, iteppa tu, iteppa. Walhasil setelah dipotong, diamputasi, beberapa hari kemudian ternyata mapeddi mopi kasi, peddi mopi, depa napaja toli boro. Toli terri mopi, naseng pekko je yaca, pekko je yasengnge, napurani je iteppa kasi. Maya na ciapa aja, luar negeri tongeng mo je asenna yonroi ye. Naseng Cina ye bapak e, ini asa Guangzhou e, Cina. Ahlinna no dottoro e ku naseng mai pale na ciapa aja. Asa jolo iparessa pemeng. Paressa jolo pemeng, arega tu salah. Akhirnya ironsen kembali, setelah dironsen kembali, apa yang terjadi? Herangi dottoro naseng, biasana je, paja ni, sauni makko itu, tapi mana ke je ciapa aja. Engka je tu penyakit menulari lettu jari kirimmu. Asa jadi magani, Dok, magani pale naseng ko melo mopo tu, yalla itu, itu kiri. Ya, yalla itu, itu kiri bali. Naseng na aja nak tu. Magana naseng daripada imu tu. Kamu aja tu aja imu. Naseng ko meni pale bawa teppa na teppa. Pura iteppa nangero, ternyata apa yang ditunggu, apa yang diharapkan, de napaja. Tettai ha toli mapeddi, siapa dah kipaja, siapa aja. Di semua dokter ahli yang ada di Guangzhou pada saat itu malah didatangkan dokter-dokter dari luar, siapa aja. Keputusan terakhir pada saat itu, purana yallai limanna dua, makkedai dottoro e, yallai patu kapa gangka kalepa supaya paja menjalar. Ya. Purana padakki yallai makkoro. Keputusan terakhir, makkedai keluargana, ko to monro koe Guangzhou, to monro Cina, namoje matu itu si, sebelah kiriwe, nallai to gangka kalepa, to madde sija. Toli subawanna. Ya. Cau toni kasi, cauni. Cauni mabbura. Asekko pale makko itu taro ni, toli subawan. Akhirnya dikembalikan balik. Lesuni pe makkamponna. Lettui kampongnge magi ronnangnge. Toli terri mopi timaroatoni nasa tau mega taunna. Arujje e. Ya. Petta karaeng. Akhirnya apa yang terjadi? Tappengka tau lalo ya, lalo pole mabbere jama gero. Tappa lalo, naseng magi je ro te toli sipulu koro. Nasengkani arungnge pole. Pole Guangzhou. Naseng magi pale, naseng toli mapeddi mopi, napurani je ro yallai limanna kasi gangka kalepa e. Naseng wedding kaga menre mitai. Naseng iye enre ni. Sanro memekki ga, naseng tanyaka sanro ya kasi. Pabbere jama ma. Ternyata ini orang mapaccing atinna, mareppe ri Puang Allah Ta'ala, de gaga missengi makkeda walina Puang Allah Ta'ala. Jadi tabe, engka mana baja sangadia tau, biasa-biasa penampilanna, tapandang entengi aja, niga namissengi tau de namarisseng ko Pangkajenne, tapi isseng maneng okko pendudukna langi. Banyak orang-orang seperti itu. Matennang, biasa ka mita ko Mekah, biasa ka. Nasaba biasa ka ya monro masjid Mekah tappa tampuleng. Mabbenni koro, engka tau koro tomatoa majjanggo mapute, mapaccing ladde manaita tappana. Perhatikan kehidupanna samana de nengka nanre. Biasa tassiula duampuleng koro masijie de nakedo-kedo ti mangaji bawang matteru. Ya. Suatu ketika, engka sejarahku sibawa ero, perhatikan. Tiba-tiba ada jemaah hilang. Panollika, "Yabni. Yabni, ta'al." Oh, nak, ya Syekh, kif halak? Alhamdulillah. Saya syuftak minal barihah. Saya perhatikan dari pagi kau mondar-mandir terus. Aga mupogau, mamu calo mangaji. Ya Syekh, anna abi qad dha'a. Kekasi tomatoakku lennye'i, taddengi. Naseng, "Hei, aja namu sappai, tanya urusammu, tamunna Puang Allah Ta'ala itu. Punna bolai pa matu, pacumpai. Aja neko lele-lele sappai. Lo mana mangaji kue." Tekku laleng, pina tadden itu. Ko de tollo sappai. Asa de tudanno, tudanno. Ko pagguru, ko paddoangeng. Engka paddoangengnge baca iyewe, ko mubaca iye, punna bolae pumpaka ko itu tomatoammu. Pagguru na, ika magguru e? Alani pale polo pejo. Ya, nasuro ka baca setawa tapala maneng mero baca ero. Itu ritella salawat nariyah. Ya, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadan alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustaskal gamam biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. 3 metere. Bacai naseng iyaro, bacai, ka kasiai baca, Syekh. Naseng bacai ke 444. Tekkulalo lebbi lo sappai. Bacai. Ya. Agi-agi muakkattai, agi-agi mupuminasa ko mubaca iyetu Puang Allah Ta'ala murusu-urusang. Ya. Itona biasa nabaca caleg e ko caleg-caleg paccau-caureng. Ya. Cappuni lipa'na, cappuni sujadanna, cappu manenni namo ampello e cappu to. Apalagi lise'na. Imani ro tina baca kasi ko caleg paccau-caureng tu. Ya. Kadang maki, inga na caleg pura baca, inga caleg pura baca ko Belawa padaki lolos. Ya, sissa ka ero teh. Ya. Hadirin yang kemuliakan. Akhirnya pada saat itu pura ubaca iyaro depa na tawa dua, nappai lebbi-lebbi sisebbu baca. Ero nangnge ero salawat nari ero, magi tappa samanna engka gettekka. Engka gettekka. Messuna pole masigi e. Akhirnya pada saat itu ada yang mengarahkan saya ke Mustasfa Al Ansar. Lari ka, jokka ka, jokka ko. Ya. Akhirnya apa yang terjadi pada saat itu? Lettu ka koro, nasaba engka moto anakna mecce lomre ro wettu ero, bawa na anakna, ada ka tabe, kaje'na makalalengngi nasemage, samanna engka gettekka lokkure. Lo jokka sibawa, nasaba padahal nangi ero, purani WA anakna makkeda ibage dua bali bacae, aja ni abbaca maneng ero. 444, nambo muje tu e. Itu pamuaja ka. Ya. Akhirnya pada saat itu jokka na lao rumah sakit, mengarah ke situ, ndak, saya juga ndak tahu kalau saya mau ke mana ini. Ternyata saya tiba di satu rumah sakit. Kada ka, kira-kira engka ku yase. Nasana deje na malasa, bapakku tu de na malasa. To magala. Maka to tamamu pale makkutanangi yolo. Tamana di Istiqbal. Lo samah, fi wahid marid hina ismu Mad Ali. Engka ga seddi pasien ko tama yaseng Mad Ali. Mafi. Mafi. Fi wahid Indonesia ismu Muhammad Ali. Engka mo naseng Indonesia na wenni tette siddi natama kue, Muhammad Ali misenna, tania Mad Ali. Kada ka pattinjue kapu. Akhirnya saya bilang, "Bisakah saya lihat? Mungkin ana asyufu." "Silakan kalau mau naik, ada itu di lantai 3." Menre ka sibanakna. Menre kumo lantai 3, ita yiro ruangan ICU e, apa boreng ni anakna. Boreng. Magi mu boreng naseng, bapakku nero. Kaganna je, tegi je bapakmu. Na de jero gaga tau liu mana te ko rasa engker songkone utanrangi ladda keddi-keddi ke songkone yero. Ko lebo'na mijangnge. Utanrai. Manessa naseng bapakku nero. Ayo, oke lah kalau begitu. Akhirnya tama mita engka tongenni koro kasi penno kabel. Ya, penno kabel. Ya. Artinya, ikkongka parellutta, engka akkattata lao ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala, engka urusatta makadda-kadda, tabaca iyaro salawat nariyah. 4444 kali. Ya. Akkeda pekko carana ibilang. Pekko carana ibilang, alaki bilang-bilang digital. Saya lihat orang di Jakarta, di Jakarta itu mala toples, melli metto toples loppo. Seddi, dua. Seddi nalisaki, nalisaki ni barelle. Nalisaki barelle, patassebba padatu, patappulo eppa. Jadi, puraka lokkoro, matteru mana te mala barelle, ya lo tokka mala, wasengngi lo yanre, depa ji naigoreng. Ternyata yalero barelle, ibaca, Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad. Ko temmai mati teppasi koe. Temmasi teppasi. Jadi ko 10 ki, masija-sija muatu. Tellungesso mi kapang temma ni. Ya. Ih, iko cara tabaca iro, engka mana? Anakta mi mabbene, na ke 20 ni lo yaddutang cia tarima. Ita bacangi iro. Makkutoro ko engka makkunrai, sisemmenna je gami maddutaiwi, coba-coba gare bacangi patassebba padatu patappulo eppa. Yakko demo paga maddutai tapodangi ukatte. Hadirin yang saya muliakan. Oh, nalabbiar lako Bustanro. Engka tu kue anu, sideppe namparite. Tama ki cede kue laleng, tama laleng, engka tu cemme te koro bung. Pura ka biasa engka cewek, pura wantara lokkoro, usibuang ya pelari oto e. Lettu beraki magi na cemme-cemme. Maya jempui tokka. Uta mamu jempui karena sesuai masija aku maddutai ka. Awe. Ubucilla ria, Pak, dena cantik. Ya, hadirin yang saya muliakan. Kita kembali. Pada akhirnya, iye nange tau wewe kasi, lisu ni lo kamponna, ya, lisu lo kamponna. Attu e kampongnge makkedani keluargana, tanreni tapuji-puji. Tappa engkani nang ero tau ero, tau mapaccing atinna ro, ternyata beliau adalah waliullah, tau mareppena Puang Allah. Enre, semagaki naseng, malasa ka kasi, pole ka mabbura luar negeri, nateppa manengi jarikku tauwe. Naseng maga memengngi naseng, natodo buku bale. Naseng, pekko carana? Naseng, napaserrani ibu raka, paserra caneneng ibu e. Nappe dua timpu lau bibbi. Nappe dua bibbi wanre, tappa natodo na buku bale, naseng tanyai ro wakkutanang. Tanyai ro wakkutanang. Kada apa takkutanang? Teko monro mala bale. Naseng komo kapang tapperengi. Tujunna ro wetta e. Nasa, de, meka missengngi, pega ko monro mala bale, niga bale muala. Pasa pega monro melli. Naseng, ikko meki missengngi pale, nasa macuccu ladda tokki je tu e. Tarono ipodang. Iyaro balewe ro sewa wettu engka pakkaja, pole makkaja, mappammula gare kasi ele nakkaja lettu araweng, lisu lawitai, ise'na bakana, engka bale karaja nala. Katanya tau biccu di manrero tau karaja mi tau raja, bangsaku rajaewe. Inaro kasi wala ro, asa tau ajamu nasa deapo. Asa he. Namo lettu ko Perancis, namo lettu ko Amerika. Lo mabbura, namo itu ajemu capu maneng to tu. Assiteppeki dottoroe. Aja namulele-lele kajokka-jokka mabbura, lo bawanno sappa iro tauwero. De napaja itu lasammu ko de naddampengekko. Assalawani buraki te. Ya. Kedepi. Gangkanna, jokkani, nasuro maneng na guruna, iko to talemma, lo maneng ko jo sappa raka beli. Sappai, sappa nasa. Engka je kuro gare cuirinna, tapparengngi monro bolana kasi. Tau peddi miro, asa lo musappai. Sappa. Engkani? Hei. Elli ku warungngi. Aja kasi, nasengammai tilomo pa makkaja dena tu nengka. Asa, de malase arungnge. Na iko bawa dimuraiwi nasa tanyaka sanro. Matau ladda ka aku tu kasi, de ulle mewai. Asa, de, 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 de. Nolli ko, nolli decek, decek ko. Appanguju no sija. Yolli, lo tongni kasi loni. Lettu iro makkeda arungnge, taparajaiya ka dampeng, malasa ka gara-gara baleta tu. Natoddo'ka buku wettu itu, bukunna balemu. Engkani tau we, siagani sanro, engka manenni rupa-rupanna sanroe pole we. Ya. Engka manenni sanroe pole, na deje gaga mesau we pole na mabbura cappu limakku bali. Ita mo iko na mitai. Aga napau Muhammad, Muhammad, makkogaro pale. Nasaiye, naseng, iyatu wettunna tala baleku, Puang, de ulle mewaki sijagguru. De ulle mewaki sijagguru. Iyaro wettue nasaba de ulle mewaki sijagguru, tegaka monro mappisseng, mappissengka ri Puang sewwae. Maddararika lao ri Puang Allah Ta'ala, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas, anta rabbul mustad'afin. Ero baca, Puang. Eh, Puang, malemmaka kasi. Ikono Puang kaminang mawatang. Degaga wedding onroi mappisseng, kecuali iko, Puang. Anta rabbul mustad'afin, ikono Puanna tau malemmai. Ero naso baca, ternyata pale makkuto akibatna. Makkuto akibat. Ternyata iyana paddoangnge, paddoangenna tau paccau-caureng. Kammana tau timemmeki sisala de tulle mewa sigajang, inaro tabaca ro. Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas, anta rabbul mustad'afin. Iyana baca Nabitta wettunna ka ko Taif e. Sebelum ipammeraja, irempeki Nabitta maddara colo ajena, turungngi malaikae, "Eh Muhammad, maga itu? Wakkarekko ero bulue engkae ko lotanna kota Taif, upageppengeng manekko itu pendudukna kota Taif, pessassera maka mate-mateng." Tapi makkeda Nabitta, "Aja kasi, aja, aja. Nello doangemmi. Nello doangemmi umma'na, Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh, Puang, tiroiyangngi ummakku, demi napahang. Walhasil apa yang terjadi pada saat itu, iyenangnge pakkaje kasie nasekko gara-gara iya pale Puang, waddampengenni, waddampengenni. Nasa iye, terima kasih banyak, tabe. Engka waramparakku, engka mopa otoku sesa, engka totu rukoku, engka totu galukku, ala manenni, yang penting muaddampengeng mokka. Ala manenni, ellinna balemu. Naseng aja nakasi, aja nakasi Puang. Mateppeka ri Puakku, ternyata pale. Ternyata Puang Allah Ta'ala marajakka mase ri atanna. Talepi mawaramparatta Puang nasaba we sibuk ni tu kasi mabbura pale, gara-gara iya. Nasa ade, gara-gara iya. Iya meto magau male balemu. Akhirnya pada saat itu toba, toba ni renang. Nennia iyaro nang lasanna ro mappammulani maddakko, pajatoni boro katete. Ya. Walhasil pada waktu itu inaro nalalengi saba gangkanna kasi tuo pemeng malampe umuru'na, nayakia tadde manenni limae. Ya. Ini menjadi pengajar polo pada rikkeng maneng. Akkaritutuki narekko engka melo tapatama ri lalenna babuanta, jangan sampai, jangan sampai gula, jangan sampai werre dena mapaccing. Ya. Werre-werre nennaumi passangke telli dan lain sebagainya, jangan sampai masuk di perutta, itu akan menjadi bibit penyakit. Nakennaki asam urat. Nakennaki hipertensi. Apalagi ekko anu-anu dena mapaccing, hasil-hasil penipuan, jangan sampai itu akan menjadi bibit kanker dalam diri kita. Cappu matodi tak pema tak burang, peddi topi. Peddi topi. Ina narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa akan datang suatu zaman di mana umatku yang mereka pentingkan adalah urusan perut. De nakkeda halala halulu namba maneng. Pakkampareng lino nai. Ya, cedde pi bali. Ya. Yang kedua, nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan datang suatu zaman di mana umatku syarfuhum mat'uhum, alebbirenna rupa tauwe ki waramparanna monro. Namo de nengka nita masiji, babanna Masiji Rahmat. Talumae, yang penting mega otona idi je tu kereng, idi mi tu kasi. Ya, atatta. Artinya nigi-nigi sogi, ya toro ipakalebbi ladde. Namuni de nassempajang, namuni de nappuasa, kurang malangi, nappita-pita alena manresso. Tapi nasaba mega waramparanna, engka Alphardna, engka Land Cruiserna, we, idi mi tu kereng, idi mi tu. Akkeda Nabitta, akan datang suatu zaman di mana umatku syarfuhum mat'uhum, alebbirenna seddie rupa tau, tania ko ampe-ampena monro, tania ko paddissengenna monro, tapi okkoi waramparanna monro. Nigi-nigi sogi to ripakalebbi, namo de nasempajang. Mammulani tu, mammulani. Ya. Ya, nanae makkokkoe mega napatoa-toi pe, mega napacobi-cobi. Tapi uppanna-uppanna engkero mangoto Alphard, we, dua pi je, 200 pi meter, rokoni. Missa gisa nero to. Ya, syukur-syukur moki ko yukkara mai pintu cedde, yukkara kaca. Ya, hadirin yang saya muliakan. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura paui. Sisebbu padatu tau laba. Yang terakhir, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan datang suatu zaman di mana umatku kiblatuhum furuju nisaihim. Yang mereka jadikan bukan lagi kiblat, bukan lagi Ka'bah al-Musyarrafah, tapi yang dia jadikan sebagai kiblat adalah perempuan, perempuan, perempuan. Makkunrai bawa kotakna. Lawi majjama manjaji tukang batu, engka dinaruntu, makkunrai bawa kotakna. Jokka massupiri oto, mappalari oto tare, engka dinaruntu, makkunrai bawang kotakna. Ini 1400 tahun yang lalu, pura memang ni napodang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa akan dilanda umatku kondisi seperti ini, mappammulani maddupa sini tu malebbi kongke. Mudah-mudahan namaseki Puang Allah Ta'ala. Ya, meloki malampe-lampe mopa, tapi ternyata moni ni jangnge. Ya, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nawerekki adisi-disingeng nennia jangan pernah, apa namanya, tidak bersemangat melakukan kegiatan seperti ini. Nasaba magai engka tu CCTV-na Puang Allah Ta'ala maccenne. Engka syutingna Puang Allah Ta'ala ti maccenne. Iyaro syuting ero ti lele-lele bawang, malaika massuting kue. Pura ero mammenre mabbere laporan ri Puang Allah Ta'ala. Itana ri Puang Allah Ta'ala, tega siko pole malaika, nasa pole ka massuting Puang. Asaga napogo, aga musoti, nasengka sikoro tau pangkajenne maddeppungengngi. Asaga napogau, naseng mammajelis taklim, pengajiangngi, tarawita, idi mi narampe, engka tau ita ustaz na pole Belawa ro. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikati, he malaikatku, sabbingi, ya, sabbingiwi, isyhadu anni qad ghafartu lahum." Eh, malaikatku, sabbingi, majeppu iyaro sininna tau talemmae, tau pangkajenne engke hadere koro, waddampengeng manengngi dosa. Akkeda podakki malaika e, maneng kaji meki maddampengeng maneng ko tongeng ga? Asa tongeng nasa. Maga memangngi, maga memangngi ko waddampengeng nasa. Engka to je nasa witer yanu, kada niga memang nasa. Weh, depa gaga pabbitte manu. Dega najua iyaro tu juarai wiro. Engka to wita nasa. Ya malaikati, isyhadu anni qad ghafartu lahum. Eh, malaikatku sisemmi, adae. Purani upau makkeda waddampengeng maneng iro. Naseng engka to je wita Bu Yan, engka to yanu Puang. Inaro makkunrai we kong engka to mi carita ku pangkajenne. Deje pole maneng koro nacarita maneng, engka to wita pangajiang. Melo tokki maddampeng iro, nasa waddampengeng to iro. Waddampengeng maneng. Nasa nero pale tuli maccarama ustaz si sanre-sanre le nanti makkapajje to. Engka to siddi sanre-sanre HP-na miti napesse, nasa, "Ya malaikati, isyhadu anni qad ghafartu lahum." Paddampengeng maneng, yang penting tamamui masiji. Tamamui masiji. Tapi de to saliweng to? Ya, imonrinna panjilai nala. Ya. Terima kasih saya bisa diundang. Ya, saya meskipun saya sangat sibuk, sangat sibuk. Ya, sebenarnya tidak ada waktuku, tapi karena iyaro mattalipong iyaro engka aseng napau, makkeda Sarudi suro ka. Ustaz Sarudi nasa suro ka, terpaksa jokka ka kasi. Ya, tapi iyana menjadi ajang, ya, karena kesibukan, tapi marennu to nyawaku hadere nasaba to sita-sita rupa. To sita-sita rupa, ya, karena kesibukan saya banyak sekali. Saya alumni Al-Azhar Kairo, pernah di Mesir. Pernah di Mesir sekolah, dan setelah itu saya kembali ke Mekah, tinggal di Mekah beberapa tahun, dan alhamdulillah, pendidikan sudah selesai, sudah selesai doktor, tapi dia pernah profesor. Belum profesor, doakan supaya bisa juga profesor seperti orang. Ya, dan saya juga pernah duduk di DPRD Provinsi Sulawesi Selatan selama 8 tahun lebih. Ya, pada saat itu saya mundur karena ada pencalonan bupati waktu itu, tapi ikalaka. Ya, ikalaka, nasaba dega duiku. Ya, Pak Wita tak raya, napoji dia. Napoji dia. Jadi kuma gara-gara dimi dapitte tai, de nakasi lolos bangsaku. Apalagi kuma kunru toni ro na paddoangekku ro. Ya. Terima kasih kembali, saya ucapkan terima kasih banyak bisa diundang. Ku tapoji mu waccaritaki undang mu kape ma? Apalagi ko kebetulan kakakku Belawa lo mukat. Tapi saya tinggal di Makassar. Saya tinggal di Makassar. Cuma kebetulan sibuk tema ko kema kampanye, maradda-radda ka jolo ko Sengkang. Ya, kira-kira demikian. Hadanallahu wa iyyakum, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.